Hafoin 10 mandatu husi Ministériu Públiku husi parte patolojia, tersa-feira ne'e hahú hala'o autópsia ba mate-isin Armindo Pereira Alves, ne'ebé mate segunda-feira ne'e iha parte Hera. Tuir testemuña ba akontesimentu ne'e fó sai katak, momentu ne'ebá matebian bá foti osan ba rejistu eskola iha Undiu, wainhira atu fila mai uma Becora, maibé derrepente polísia to'o iha uma ne'ebé nia hela bá hodi baku to'o aleija. Tuir testemuña ne'e katak, matebian hetan mós tiru iha parte sorin liman karuk, hodi nune'e matebian tenke hakotu nia iis wainhira tula lori ba Hospital Nasionál Guido Valadares. Ba nia aris foin be akat ba, nia la, nia ho nia kolega na'in-tolu. Amiri ke ne'ebá, nia be la, hanesan la kleur ne'e polísia halai mai, halai mai be mikor leten maka uluk. Depois nia sira tuir, sira halai liu tiha be mikor leten sapa de'it, sira mai para kedas iha be sira na'in-rua be amiri ke ne'e. Ne'e sira tiru, tiru ne'e be labarik sira la'o lai, ha'u haree ne'e, ha'u tuur iha ne'ebá, ha'u haree ne'e, labarik sira la'o lai. Depois sira labarik ne'e halai mai, halai la'o de'it, la'o sees de'it. Ninia maluk ne'e mós be amiri ke lai ne'ebá. Depois sira labarik ne'e la'o mai, ne'e maka sira tiru ninia maluk ne'e halai, i halai mai, halai mai iha be uma laran masih be labarik ne'e la'ós halai, komu nia la halo be asaun ruma kala, la halo asaun ruma be, nia la sente ne'e dehan nia la'ós be krime ida be, nia halai mai mós halai normál hela, nia tama tiha iha uma laran, nia halai tama tiha uma laran la kleur polísia ida be Cardoso ne'e, ida-ne'e maka be, bá be, halai tama tiha ba iha be uma laran, halai tama tiha iha uma laran maka be baku be nia, baku dala rua, dala tolu, nia steker ne'e kleur hotu tiha, ne'ebé ha'u ko'alia ne'e, ha'u-nia labarik la sala tanba ha'u-nia labarik foin hariis be sai bá be atu hein kareta be bá Dili. Labarik ne'e mós hatete ne'e dehan maun, maun, ha'u la sala, ha'u foin hariis be bá be atu hein kareta. Ne'e nia hatete ne'e dehan bosok tiha. Depois ida be amiri ke bá ne'e mós be baku tan masih sira taka hotu be ne'e. Sira na'in-rua ne'e taka hotu. Ida be amiri ke iha be odamatan oin ne'e maka be naran Mari ne'e, ne'e estasaun Hera nian, Mari ne'e. I depois sira dada sai bá sira hodi be pistola ne'e tiru tan, tiru tan, i depois sira tebe, sira dada bá iha ne'ebá, atu foti be, saida ne'e, atu foti nia be tau ba kareta maka ida be Mari ne'e tiru tan, tiru tan ne'e, ha'u hakru'uk haree ne'e, nia sira tiru tan ne'e labarik nia liman, hanesan komu nia atu mate ona be hanesan ne'e nia dehan ha'u mate ona. Hafoin de prosesu autópsia, mate-isin lori kedas husi família, kuadrus partidu Fretilin, hodi lori ba uma Becora. Iha konferénsia de imprensa, família matebian Abel Ximenes hato'o katak, família sei ezije ba governu atu responsabiliza ba sira-nia alin ne'ebé mate, no husu atu investiga membrus polísia ne'ebé deskonfia komete iha aktu ne'e. Katak, ha'u-nia alin ne'e sai husi uma ne'e feto, la iha kanek ida, la iha buat ida. Maibé to'o ikus mai ha'u rona fali dehan katak nia mate. Nia mate ne'e la'ós dehan katak ho monu, la'ós ain-tohar, la'ós nia moras mak mate, maibé nia mate ho kilat. Tanba ida-ne'e maka hanesan ha'u nu'udar nia maun ida, ha'u sei ezije prosesu ne'e tenke ba oin. Se karik hanesan prosesu ne'e maka para iha dalan klaran, maka ami família hamutuk ho sosiedade, ami sei halo reasaun hasoru governu ou Prezidente Repúblika. Matebian antes atu lori ba uma, hetan onra husi partidu Fretilin, hodi taka ho bandeira Fretilin. Maibé wainhira atu lori sai, matebian to'o iha parte Ponte Bidau konsege iha konfrontus entre membru polísia ne'ebé ativu no husi parte família ne'ebé lakohi polísia ne'ebé ativu atu fó seguransa ba matebian. Matebian sei tau iha uma Becora, tuir oráriu prosesu funerál sei hala'o iha suku Matabui, subdistritu Uatulari, distritu Viqueque. Fátima Maia, Maria Fátima, TVTL.